Ja, u istim šuzama koračamo drugim hodom ispod neba. Drugačije plave boje i iste riječi zvuče drugčije kad su pored žene i beba. Ne gubim nadu pa sad imam svoje. Pogledam u okolinu, vidim prazninu, pa gledam zato u daljinu. Ko u kinu da crnem i mislim minu, vidim rodbinu, prvu petorku kako ne brinu. Jer budućnost finu mogu darovat čerci i sinu. Svi na okupu, škvadran na kupu sjeda za klupu. I za 10 godina predstavljamo svi istu grupu koja sastoji na nogama. Jer živimo život koji smo prije brijali na lakim drogama. Ali sad je svako sklon srolat Babilon, otvorit žulju, spojit struju, uključit mikrofon da nas čuju. Sada nas štuju od tračeva do nomada, jer ne postoji papa koji ne žiku spiku moga grada. Nema jalnih, pljuvanja stalnih, repova kriminalnih, vidiš samo lica skroz normalnih. Dobro smo plaćeni, duhovno obogaćeni, ne sjećam se kad sam zadnji put jebo mater seljačini. Za trenera kad velikani postanu klasika, veteranski život stozla jeftino ko plastika, u džepu keš, moja rulja na jednom mjestu. Sjećamo se dana kad smo predstavljali cestu, opisali 90-te, pljuvali kretene, rušili sisteme, distancirali se od kreme, digli urbano na noge, bahato u startu, ostavili trag u svakom gradu i kvartu. Hvala svima u Zagrebu, Splitu, Osijeku i Rijeci, hvala našim ljudima, zgodnim ženama i djeci. Šta će bit za trenera, možda vrijeme odmora ili priča o uspjehu jednog kvartovskog štakora. Priča dvojice igrača što su bili ko braća, neprijatelji trača, sve se vraća, sve se plaća. Gledali sa dna, sada diramo na vrhu i nema živciranja, sve što radim ima svrhu. Urokani klošari, gotovina, život fini, svaka glava nek slini, jer se kurči na visini, uvijek isti ko prije. Nova mjesta, nove brije, kad se šipu tad se smije, kad je parti tad se pije. Žene uvijek fine, nema političkih zamaranja, živit ćemo život baš bez ikakvog pretvaranja. Verbalna šamaranja po mozgu bez karanja i nema pura spavanja, isti tempo bez stajanja. Udarci za lajanja, onih što nas ne vole, za cenera bez vas dok traje zabava kod nas. Zato zovi moju bagru, voka sukni el bahati, nered mladi gospar, ovo sranje neće stati. Vole su braću, svakog klošara iz kvarta, nazovi svog brata na ovaj tulum bez kravata. Jer mi smo uvijek isti, prljavi a ne čisti, verbalni teroristi, vi ste sad lingvisti. Ovak je puno bolje, novo poglavlje za ići dalje. Služi na zdravlje, svaki susjed je posebno slavlje. Nedeljno prije podne, kava za duše srodne, u centru di škvadra slini kak su nam žene zgodne. Ljubim svoju dobru vilu, klinac u krilu, snimi idilu, cijela familija sjeda u pilu. I sve je legalno, ne kao nedavno u novom stilu, al ne fure silu jer mi vrave čak teče kroz žilu. Vjeran hardkoru, mada sad živim u dvoru, sa curom se kupam u njenom vlastitom malom moru. I ne trebaš njoru za uspjeh, svoj sam uvijek, radi glad, žena i beba, sreća i smijeh. Sad smo poznato ime, ljudi pjevuše naše dime, peti album 11 s nešto manje gorčine. Svugdje dobrodošli zbog svega kaj smo prošli, Torcida i Bad Blue Boys i moć i novci.